Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali, kita memanjatkan bersyukur kepada Allah dapat kita berkumpul di tempat yang bahagia ini pada masa yang bahagia. Sementara kita menunggukan solat Isya, marilah sama-sama kita niat i'tikaf dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini pengajian yang menjadi sebab dosa-dosa kita diampunkan, doa dikabulkan, dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita syifa daripada segala penyakit zahir dan batin. Kita juga berdoa mudah-mudahan dengan barakat majlis ini Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang dekat kepadanya, yang sentiasa mengingatinya, yang dicintai dan diridai olehnya. Dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan memberikan kepada kita kelepasan daripada segala jenis azab di dunia dan akhirat, dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Sedang jemaah dirahmati Allah, pengajian kali ini merupakan pengajian yang pertama selepas ditutup disebabkan Ramadan. Jadi kita belum berjumpa selama 2 bulan ya. Alhamdulillah, Allah memanjangkan umur kita dalam kebaikan. Kita telah melalui bulan Ramadan, dan melalui bulan Ramadan adalah nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam ini bersabda, "Man shama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Barang siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan penuh harapan kepada Allah, segala dosanya akan diampunkan oleh Allah. Ini yang kita harapkan, insya-Allah. Kita telah melalui bulan Ramadan, kita telah melalui ibadat puasa, melakukan solat tarawih dan sebagainya. Kita mengharapkan insya-Allah Allah menerima segala amalan kita, dan kita keluar daripada bulan Ramadan dalam keadaan yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu kita masuk kepada bulan Syawal. Di dalam bulan Syawal pada tahun ini, alhamdulillah, kita dapat ziarah menziarahi, berbeza dengan tahun lepas dan 2 tahun yang lalu. Jadi meriah sedikit hari raya tahun ini. Dapat kita menjumpa saudara mara di Singapura dan juga di luar daripada Singapura. Dan alhamdulillah, pada malam ini kita telah masuk pada bulan Zulqa'dah. Bulan Zulqa'dah ini adalah bulan haram. Kita bulan haram, kita ada 4 bulan ya. Betul ke tidak? Bulan haram dalam Islam ada 4 bulan. Kita ada bulan Zulqa'dah, selepas itu kita ada bulan Zulhijjah, selepas itu kita ada bulan Muharram, dan ini dia satu demi satu. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Selepas itu yang keempat kita ada bulan Rajab. Jadi kita telah masuk pada bulan Zulqa'dah. Saya rasa saya tak silap ya, hari ni ya, malam ni ya. Malam ni, sebab kita berbeza dengan Malaysia ya. Berbeza tarikh ini dengan Malaysia ini. Kadang-kadang ini boleh berlaku kekeliruan ya. Ala kulli hal. Jadi kita telah masuk kepada bulan yang bahagia. Bulan Zulqa'dah ini, bila kita mengatakan bulan haram, dia adalah bulan yang mana Allah menggandakan pahala kita.
Apa maksudnya Allah menggandakan pahala? Yakni maksudnya kalau kita beribadat kepada Allah di bulan Zulqa'dah, pahalanya lebih berbanding dengan bulan yang lain. Itu kelebihannya. Jadi Masya Allah, kita hari ini kita i'tikaf dalam masjid, maka pahalanya lebih daripada kita melakukan i'tikaf pada bulan yang lain. Dan bulan Zulqa'dah ini dia adalah pintu kepada bulan Zulhijjah. Dan bulan Zulhijjah yang ini merupakan bulan yang mana umat Islam melaksanakan ibadat haji dan ibadat kurban. Tetapi bulan Zulqa'dah ini sudah boleh yang seseorang itu niat haji. Sebab ini dia daripada bulan-bulan haji. Apa maksud ini daripada bulan haji? Maksudnya dia boleh ihram ini untuk haji. Tapi biasanya zaman sekarang tak ada orang lah, hampir tidak ada orang ini ihram untuk haji sebab terlalu siang. Tapi zaman dahulu mereka bila nak melakukan haji, dia punya jalan aja, perjalanan dia makan 2 bulan. Cuba bayangkan. Yani misalnya satu orang ini dia berada di Morocco. Dia berada di Morocco dan dia nak melakukan haji. Zaman dahulu kenderaan mereka naik unta ataupun mereka naik keldai. Jadi daripada Morocco ini ke Makkah agak-agak berapa lama kalau jalan kaki? Kita tengok map, Masya Allah, yang di Morocco, yang ni ke Makkah, yang ni berbulan-bulan, yang ni Allah mungkin 6-8 bulan, mungkin setahun. Jadi apabila mereka yang ni berjalan, bila dia sampai kepada miqat, dia niat haji. Miqat, sebahagian daripada miqat ini mungkin memerlukan 1 bulan perjalanan. Jadi dalam bulan Zulqa'dah mereka niat haji. Sebab apabila mereka sampai kepada miqat. Jadi ia dikenali sebagai bulan haji. Dan digalakkan kita memperbanyakkan ibadah dalam bulan Zulhijjah. Digalakkan kita memperbanyakkan ibadah. Apa sebabnya? Sebab di bulan haram. Dan bulan haram seperti mana kita mengatakan Allah menggandakan pahala. Dan kita cuba sedaya upaya untuk mengelakkan daripada melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mari sama-sama kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah memberkati kita dalam bulan Zulqa'dah dan juga bulan Zulhijjah dan Haram. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita siha wal afiyah, dalam keadaan kesihatan dan afiat, kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, insya-Allah taala, amin ya rabbal alamin. Perkara yang kedua yang saya nak ingatkan kepada jemaah sekalian adalah 1 Zulqa'dah. Tadi ada satu orang yang WhatsApp saya. Dia mengatakan ini juga adalah hari mengenang Allahyarham Ustaz Said Abdillah Al-Jufri rahimahullahu taala. Yani beliau meninggal dunia dalam bulan Zulqa'dah. Jadi insya-Allah sebelum kita memulakan pengajian kita pada malam ini, mari sama-sama kita membaca Fatihah dengan niat kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah mencucuri rahmat-Nya kepada ustaz kita, yakni Ustaz Abdillah Al-Jufri. Saya rasa ramai jemaah di sini pernah menghadiri kelasnya, ya. Saya sempat ini menghadiri belajar dengan Ustaz Abdillah sebelum ini dia meninggal dunia, mungkin dalam 4-5 tahun. Tapi saya rasa jemaah di sini mungkin Masya Allah ada sebagian jemaah mungkin 20 tahun belajar dengan ini Ustaz ini Abdillah. Dan sebelum kita baca Fatihah, Ustaz Abdillah Al-Jufri merupakan ulama ini di Singapura yang apabila dia meninggal tak ada orang ganti. Ini yang saya dengar daripada orang tua kita. Dia adalah daripada para ulama yang apabila dia meninggal dunia dikatakan tidak ada orang dapat mengganti Ustaz Abdillah. Betul ke tidak? Betul, insya-Allah, ya. Jadi maksudnya masyarakat yang Islam di Singapura telah hilang satu alim dan ulama yang sangat penting sekali. Marilah sama-sama kita membacakan Fatihah dengan niat ini, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mencucuri dia dengan rahmat-Nya, mengampunkan segala dosanya dan mengembalikan barakah-Nya kepada kita semua. Ila hadirat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.
Sekarang insya-Allah kita akan masuk kepada kitab Bulughul Maram. Jadi kuliah maghrib ini sambungan dari kitab Bulughul Maram, ini kitab hadis Nabi SAW. Dan akhir sekali kita telah sampai kepada syarat-syarat salat. Yang kita sedang berada pada bab salat ya. Daripada kitab Bulughul Maram. Yang kitab Bulughul Maram dia adalah kitab hadis yang dinukilkan oleh Al-Imam Ibn Hajar. Al-Imam Ibn Hajar, dia menukilkan hadis-hadis Nabi SAW di dalam ilmu fikih. Yang ini bila kita mempelajari ilmu fikih hukum ahkam, ada hadis Nabi SAW yang mana hukum ahkam itu disandarkan kepada hadis tersebut. Jadi hari ini insya-Allah kita akan masuk kepada apa yang disebutkan oleh penulis, babu sutratil musalli. Ini adalah bab yang tentang sutra. Tentang sutra. Apakah yang dimaksudkan dengan sutra? Kita kalau dalam bahasa Melayu biasa kita panggil apa? Kita ada perkataan yang dikenali sebagai safra. Safra. Kita kalau nak makan nasi dulang, kita mengatakan? Kita mengatakan marilah kita bentang safra. Betul ke tidak? Marilah kita bentang safra. Safra ini seperti apa? Kain. Perkataan ini dia adalah sutra. Mungkin dalam bahasa kita tak pakai perkataan ini. Maksudnya adalah kita apabila kita melakukan solat, disunatkan kita melakukan solat di hadapan sesuatu seperti tembok ataupun benda. Ini adalah sunnah. Nabi SAW apabila dia melakukan solat, maka kebiasaannya adalah dia melakukan solat belakang sesuatu. Kalau dia tidak boleh mendapati sesuatu, dia akan menggunakan tongkat. Kalau di padang pasir, apa Nabi kita buat? Dia akan mencacakkan tongkatnya di padang pasir. Dan selepas itu dia melakukan solat. Jadi ini dikenali sebagai sutra. Dan kalau Nabi tidak ada tongkat, dia menggunakan pedang ni. Cuba bayangkan. Ya, ini dia menggunakan pedang ni. Ini semua insya-Allah kita akan lihat hadisnya. Akan disebut nanti. Tapi saya cuma nak memberikan gambaran apa itu sutra. Juga daripada mana sutra adalah tembok. Apabila kita melakukan salat, disunatkan kita melakukan salat di belakang sesuatu seperti tembok ataupun tiang. Misalnya di Masjid Al-Kaf ini, Masjid Al-Kaf. Kalau saya menanyakan soalan, di manakah tempat yang paling afdal kita melakukan salat? Kita lihat masjid ini. Di manakah tempat yang paling afdal kita melakukan salat? Bukan salat jamaah ya, salat sendirian. Misalnya kita masuk ke dalam salat, kita masuk ke dalam Masjid Al-Kaf, kita nak melakukan salat sendirian. Misalnya tak ada jamaah misalnya ya. Kita nak melakukan salat sendirian. Misalnya kita sampai lambat, jamaah pun dah habis. Jadi kita nak melakukan salat maghrib ini misalnya seperti sekarang, ataupun salat isya, ataupun salat asar, salat zuhur. Manakah tempat yang paling afdal kita melakukan salat? Di soalan. Jawapannya, tempat yang paling afdal yang kita melakukan salat adalah tempat yang di belakang tiang ataupun tembok. Jadi kita lihat ini masjid ini. Masjid ini ada berapa tiang? Kita boleh kira tiang. Lepas tu ada tembok di depan. Tembok di depan, tembok di depan sini. Ini adalah tempat yang paling afdal kita melakukan salat. Lebih afdal daripada kita melakukan salat di tengah masjid. Kalau satu orang ini dia masuk ke dalam masjid, dia melakukan salat di tengah masjid, ini bukan di tempat yang paling afdal. Apa sebab? Sebabnya di hadapannya tidak ada sutra. Itu cerita ini perkataan sutra. Tamam? Di hadapannya tidak ada sutra. Tapi kalau dia melakukan solat di hadapan tiang, seperti tiang
Kita ada tiang di sini. Tiang ini hukumnya hukum sutra. Jadi sutra ini dia adalah sunnah. Nabi SAW seperti mana kita mengatakan, bila melakukan salat, dia akan melakukan salat di belakang sesuatu. Jadi di sini kita ada beberapa hukum ahkam yang perlu kita faham. Apabila seseorang itu dia melakukan salat di belakang sutra, diharamkan kita berlalu di hadapannya dan di antara sutra. Haram hukum. Berbeza kalau sekiranya dia melakukan salat tanpa sutra. Kalau dia melakukan salat tanpa sutra, kita boleh berlalu di hadapannya. Di hadapannya maksudnya adalah lebih daripada kawasan sujud. Akan tetapi kalau sekiranya di hadapannya ada sutra, kita tidak boleh berlalu di hadapannya dan di antara sutra. Sebab dia telah menjadikan sutrahnya had bagi salatnya. Maka kita tidak boleh berjalan di hadapannya. Dan kita ada hadis Nabi SAW tentang perkara ini. Dan Nabi melarang kita berjalan di hadapan orang yang sedang melakukan salat. Jadi kita akan lihat beberapa hadis yang diriwayatkan tentang perkara ini. Untuk kita faham ini perkara ini, insya-Allah kita akan baca hadis yang pertama. Maka penulis Al-Imam Ibn Hajar ini mengatakan, An Abi Juhaim ibn al-Harith radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Law ya'lamu al-maru bayna yaday al-musalli madha alayhi min al-ithmi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamurra bayna yadayhi." Muttafaqun alayh. واللفظ للبخاري ووقع في البزار من وجه آخر 40 خريفا. Hadis ini yang pertama diriwayatkan oleh Abi Juhaim Ibn Harith radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan bahawasanya Nabi SAW telah bersabda, kalau sekiranya seseorang daripada kamu mengetahui apa akibatnya berjalan di hadapan orang yang sedang melakukan salat, maka dia tidak akan berjalan di hadapannya walaupun selepas 40. Masya Allah. Saya ulang ya. Ini hadis ini yang sahih diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari. Syekh ini Ibn Hajar ini mengatakan wallafzu lil Bukhari. Lafaz ini hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Nabi SAW mengatakan, kalau sekiranya seseorang itu mengetahui apa akibatnya kalau dia berjalan di hadapan orang yang sedang melakukan solat, dia tidak akan melakukannya walaupun setelah berlalu 40. Maka ulama kita, mereka mensyarahkan hadis ini 40 apa? Sebab hadis ini yang mengatakan 40 40. Sebagian dari ulama kita mengatakan 40 tahun. Yakni maksudnya kalau orang itu dia melakukan solat, yakni 40 tahun. Kalau dia mengetahui akibatnya, apa akibatnya kalau dia berjalan di hadapan orang yang sedang melakukan solat, dia sanggup tunggu 40 tahun. Yakni dia tidak akan berjalan. Apa maksudnya? Yakni pertama sekali kita harus faham, diharamkan ke atasnya berjalan di hadapan orang yang sedang melakukan solat. Jadi ini adalah perkara yang kita nak kena berjaga-jaga. Sebab zaman sekarang kadang-kadang kita lihat ada orang tak peduli. Satu hamba Allah sedang melakukan salat, dia steady di dalamnya, macam tak ada apa-apa. Dia berjalan di depan orang melakukan salat, seolah-olah yang ini tidak ada apa-apa yang sedang berlaku. Maka perbuatan seperti ini tidak sepatutnya kita melakukan, kita elakkannya. Melainkan kalau kita tak sengaja dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kalau kita mengetahui seseorang itu sedang melakukan salat,
maka tidak dibolehkan ini kita berlalu di hadapannya, sebab kita ada hadis ancaman daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada akibat yakni bagi perbuatan ini, yang mana seseorang itu kalau mengetahui akibatnya, dia sanggup tunggu berapa tahun? Dia sanggup ini tunggu 40 tahun. Yang cuba bayangkan 40 tahun, Masya Allah, yakni bukan masa yang pendek. 40 tahun ini masa yang sangat panjang. Jadi ini adalah hadis ini yang pertama yang diriwayatkan di dalam ini bab ini, menunjukkan kepada kita kepentingan untuk kita tidak berjalan di hadapan orang yang sedang melakukan solat. Tapi ini juga seperti mana saya mengatakan, syaratnya adalah ada sutrah di hadapannya. Syaratnya adalah ada sutrah yang ini di hadapannya. Tapi kalau sekiranya seseorang itu tidak ada sutrah, adakah dibolehkan kita berjalan di hadapannya bila dia sedang melakukan salat? Dibolehkan kita berjalan di hadapannya, tapi bukan di tempat kadar sujudnya. Apa maksudnya? Sekarang saya memberikan misal ya. Ada hamba Allah, dia sedang melakukan salat di tengah Masjid Al-Kahf. Jadi kita lihat tengah Masjid Al-Kahf di sini. Bayangkan satu orang sedang melakukan salat. Saya berada di sini. Adakah dibolehkan saya berlalu di sini? Ada hamba Allah sedang melakukan salat ini di tengah Masjid Al-Kahf. Saya di hadapan Masjid Al-Kahf, betul ke tidak? Saya di mihrab, dekat dengan mihrab. Adakah dibolehkan saya berjalan di hadapannya? Apa jawapannya? Jawapannya adalah dibolehkan. Jangan pula kita salah faham. Sebab ada satu jemaah saya lihat pernah berlaku. Dia solat dekat tengah masjid. Lepas itu ada hamba Allah nak berjalan di hadapannya, tapi bukan di hadapannya, maksudnya jauh. Dia angkat tangan ni. Nampak? Jadi tapi dia berada di mana? Dia berada jauh. Dia berada ini kadar ini mungkin 5 meter, 5-6 meter. Ada orang nak berjalan di hadapannya, dia angkat tangannya. Ini tak perlu kita melakukan sedemikian, sebab tidak ada masalah. Kalau kita berjalan di hadapannya seperti itu, ini bukan maksudnya kita berjalan di hadapan orang sedang melakukan solat, sebab kita jauh daripada dia. Tetapi kalau sekiranya kita berjalan di hadapannya, yakni bahagian sujudnya. Apa maksud bahagian sujudnya? Sekarang kita lihat misalnya Masjid Al-Kahf ini. Biasa masjid-masjid kita kapet, kita ada di punya line kan. Jadi tempat kaki, kalau jamaah melakukan solat, dia meletakkan kakinya dekat line sini. Lepas itu dekat depannya ada line lagi satu kan. Ini adalah kadar untuk satu orang. Jadi kalau ada orang sedang melakukan solat di sini, dia berdiri dekat line. Kita tidak boleh berjalan di hadapannya di bahagian kotak ini, sebab ini adalah tempat sujudnya. Ini adalah kadar tempat sujudnya. Diharamkan kita berjalan di hadapannya. Tapi adakah dibolehkan kita berjalan selepas line ini? Dibolehkan. Ini juga kita nak kena faham. Sebab ada jemaah yang ni mungkin dia, sebab hatta orang jalan di hadapannya jauh, dia merasakan ini juga perbuatan yang tidak dibolehkan, bahkan tidak ada masalah di dalam. Jadi kita nak kena faham ini batasannya. Kalau sekiranya saya menggunakan sutrah, pula hukum dia berbeza. Seperti mana saya mengatakan, kalau saya letak beg di hadapan saya, beg, ataupun saya solat di depan tiang ini, maka tidak dibolehkan bagi seseorang berjalan di hadapan saya, di antara saya dengan tiang. Jadi kita tidak menggunakan line ini sebagai indication, tapi kita menggunakan tiang. Kita menggunakan tiang, sebab tiang ini hukumnya adalah hukum sutra. Jadi tidak dibolehkan kita berjalan, ini di hadapannya. Sekarang kita pergi kepada hadis yang kedua. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk an sutratil musalli, faqala mislu muakharati rahli, akhrajahu Muslim. Ini hadis penting ini. Hadis ini diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah radhiyallahu anha adalah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka
Beliau mengatakan Nabi SAW pada peristiwa peperangan Tabuk ditanya, apa kadar sutra? Ada orang bertanya kepada Nabi SAW, apakah kadar sutra? Yang ini maksudnya berapa tinggi? Kalau kita nak meletak sutra di hadapan kita, apakah daripada minimum? Minimum ini tingginya. Maka Nabi SAW mengatakan seperti belakangnya rahal. Seperti belakangnya rahal. Ini rahal ini saya tak tahu macam nak terjemahkan bahasa Melayu, tapi maksudnya, cuba bayangkan kalau kita naik kuda ya. Kalau kita naik kuda, biasa atas kuda apa mereka letak? Kita kalau nak naik kuda, kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil saddle. Betul tak? Saddle. Biasa kalau kita naik kuda, kita akan letak sesuatu atas kuda. Jarang satu orang naik kuda terus naik atas badan kuda yang ni tanpa ada tempat duduk ini. Saya tak tahu dalam bahasa Melayu apakah perkara ini dipanggil. Dalam bahasa Inggeris saya tahu. Dalam bahasa Inggeris mereka panggil saddle. The saddle of the horse. Ini dalam bahasa Arab dia panggil rahal. Rahal. Tapi dalam bahasa Melayu apakah yang dipanggil ini? Ada siapa jemaah yang tahu? Sebab saya pun tak tahu itu. Alas. Mungkin kita mengatakan alas ya. Alas kuda. Boleh ya. Jadi biasa bila kita nak naik kuda, nak naik unta, mereka akan letak alas. Alas kuda, alas unta, alas keldai. Kenapa mesti kita letak alas? Sebab kalau tak ada alas, Masya Allah, susah yang ni nak naik. Saya pernah naik kuda, dan biasanya kalau orang tak biasa naik kuda, dia nak kena ada alas. Sebab kalau tak, Masya Allah. Ya saya? Apa dia? Peladang. Peladang ya? Peladang. Masya Allah. Jadi kita ada perkataan yang ni peladang. Jadi mungkin kita mengatakan peladang kuda ya. Peladang kuda, peladang unta. Ya? Pelana. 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 Jadi P-E-L-A-N-A. P-E-L-A-N-A. Alhamdulillah, ini satu perkataan baru kita belajar hari ini. Nabi SAW apabila ditanya berapa besar sutra, kadar sutra yang paling minimum, Nabi mengatakan seperti belakangnya pelana. Jadi maksudnya apa? Sekarang kita mengambil pelana ya. Kita letak pelana ini di bawah. Kita letak pelana ini di bawah. Jadi pelana ini biasanya berapa tinggi? Kalau kita mengambil pelana unta, kita meletaknya di atas bumi, agak-agak berapa tinggi? Ulama kita mereka mengatakan 2/3 zirah. 2/3 zirah. Ini adalah ijtihad mereka. 2/3 zirah. Zirah ini dia adalah 1 armslang. 1 armslang ini, zirah ini maksudnya daripada ujung jari kita sampai siku. Ini 1 zirah. Maka kita dalam mazhab Syafi'i dikatakan 2/3. Jadi 2/3 kadar daripada sini hingga ke sini. Ini adalah sutra yang paling minimum tingginya, supaya ia menjadi sah sutra. Minimum 2/3 pelana. 2/3. Bagaimana kita mendapat ini 2/3? Ini berdasarkan kepada isyad. Sebab yakni pelana biasanya tingginya begitu. Pelana pada zaman Nabi SAW tingginya 2/3 zirah. Jadi apabila kita melakukan solat, kita tidak boleh menggunakan ini sebagai sutra. Cuba bayangkan, saya ada air botol ini. Air botol ini pendek. Ini tak sampai 2/3 zirah. Kalau saya letak di hadapan saya, misalnya saya melakukan solat, saya letak sutra ini di hadapan saya, ini tidak dikirakan sebagai sutra. Kenapa? Ia tidak dikirakan sebagai sutra sebab dia terlalu pendek. Tapi kalau beg ini boleh, nak beg hitam ni, jemaah kita ada beg hitam ini,
Kalau kita lihat ini beg hitam ni, ini boleh. Ini lebih daripada 2/3 zirah, maka kita akan mendapat sunnah menggunakan sutra kalau kita melakukan salat dan kita meletakkannya di hadapan kita. Jadi hadis Aisyah menerangkan kepada kita apakah kadar minimum ini bagi sutra. Dan beliau mengatakan soalan ini ditujukan kepada Nabi SAW dalam peperangan Tabuk. Pernah berlaku yang ini satu peperangan yang dikenali sebagai peperangan Tabuk. Dan Tabuk ini dia jauh daripada Madinah. Kita kalau naik bas zaman sekarang, kalau daripada Madinah yang ini kepada Tabuk, agak-agak berapa jam? Agak-agak paling kurang 10 jam. Yang ini kalau naik bas daripada Madinah. Sampai hari ini ada direct bus Madinah yang pergi ke Tabuk. Kalau naik kereta pun sama juga. Naik kereta dalam mungkin dari 9 jam. Cuba bayangkan, jauh ni. Nabi SAW dengan para sahabatnya berjalan kaki. Cuba bayangkan, daripada Madinah ke Tabuk. Kita boleh lihat ini dekat map, yang ni berapa kilometer. Kita kalau drive daripada Singapura 9 jam agak-agak, mana kita sampai? Kita kalau daripada Johor, misalnya kita keluar Causeway ya, untuk kita nak bayangkan ya. Kalau kita keluar Causeway, kita drive 9 jam straight tanpa stop, mana kita boleh sampai? Saya rasa kita dah boleh sampai Thailand ya. Mungkin Hadiai kita boleh sampai yang ni Hadiai. Cuba bayangkan ini peperangan ini berlaku di mana? Di Tabuk. Masya Allah, ini begini jauh sekali. Dan perkara yang kedua adalah masanya adalah musim panas. Dah lah jauh, 9 jam naik kereta. Kalau jalan kaki saya tak tahu ini berapa hari. Tetapi dia berlaku dalam musim panas. Dan musim panas, jemaah dirahmati Allah, saya pernah duduk negeri Arab, ini musim panas. Masya Allah, saya mengatakan, saya rasa ramai jemaah kat sini pernah rasa musim panas ini di Madinah. Di Madinah, di Makkah, di Hijaz. Musim panas mereka boleh menjejah 50 degree Celsius. 50. Cuba bayangkan Nabi SAW berjalan kaki pada musim panas, pergi ke Tabuk dan kembali. Bukan saja pergi, kembali. Dan sahabat-sahabatnya juga yang mengikutinya. Ini Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat-ayat dalam Al-Quranul Karim. Sebab orang munafik semua tak nak pergi. Apa orang munafik mengatakan? La tanfiru fil har. Mereka mengatakan janganlah kamu keluar di musim panas. Allah mengatakan wan naru jahannam asyaddu harra. Api neraka Jahannam lebih dahsyat panasnya. Sebab ini orang munafik, apabila dia tahu nak pergi Tabuk pada musim panas, lepas itu pada ketika itu pula buah kurma dah masak, nak harvest di Madinah. Nabi SAW memerintahkan, sekarang kita nak keluar. Maka ini adalah ujian yang besar yang ke atas para sahabat Nabi SAW. Kalau kita hidup pada zaman itu agak-agak bagaimana? Kita keluar tak? Cuba bayangkan kalau kita hidup pada zaman Nabi SAW, nak kena naik unta, jalan kaki, pergi yang ini di tempat ini sejauh Hadiai, pergi balik. Masya Allah, ini bukan yang ini sesuatu yang mudah. Jadi para sahabat radhiyallahu anhum, apa yang kita perlu faham, mereka berkorban harta dan diri kerana agama. Untuk kita memahami keadaan mereka. Maka soalan ini ditujukan kepada Aisyah dalam peperangan tersebut. Ini yang disebutkan ini oleh beliau. Dan hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Dia merupakan daripada hadis ini yang sahih atas ini syarat ini Imam Muslim. Sekarang kita pergi kepada hadis ini yang seterusnya. Jadi kita telah sampai kepada hadis yang ketiga ya dalam bab. Penulis mengatakan wa an Sabrata bin Ma'bad al-Juhani
qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyastatir ahadukum fis salah walau bisahmin, akhrajahu al-Hakim. Hadis ini diriwayatkan oleh Sabrah bin Ma'bad Al-Juhani radhiyallahu an. Beliau mengatakan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam ini bersabda, liyastatir ahadukum fis salat, hendaklah seseorang daripada kamu memakai sutrah dalam salat. Jadi kita nak kena lihat ini hadis ini. Apakah yang disebutkan oleh Nabi? Nabi mengatakan hendaklah seseorang daripada kamu memakai sutrah dalam salat. Hendaklah seseorang daripada kamu memakai sutrah dalam salat, walau bisahmin, walaupun dengan satu anak panah. Walaupun dengan satu anak panah. Anak panah agak-agak berapa panjangnya anak panah? Di sini juga ulama kita mereka mengatakan biasanya anak panah ukurannya adalah 2/3 zira'. Sekali lagi, dia adalah 2/3 zira'. Jadi zira' ini seperti mana kita mengatakan, daripada ujung yang di jari sampai yang kita punya siku, 2/3. Ini adalah panjangnya yang di anak panah. Maka Nabi SAW ini mengatakan hendaklah seseorang daripada kamu menggunakan sutrah dalam solat walaupun dengan anak panah. Yang ini maksudnya satu orang dia tak ada apa-apa, tak ada beg, tak ada apa, tak ada pedang, tak ada tombak, semua tak ada, tapi dia ada anak panah. Nabi mengatakan anak panah boleh dilakukan, boleh dijadikan ini sebagai yani sutrah. Jadi daripada hadis ini kita memahami kepentingan yakni menggunakan sutrah apabila kita melakukan salat. Kita akan mendapatkan yakni kesunahannya. Para ulama kita mereka menerangkan apakah hikmahnya menggunakan sutrah. Apakah ini hikmahnya menggunakan sutrah? Hikmahnya adalah dia membantu kita untuk mendapatkan khusyuk di dalam solat. Dia membantu kita untuk kita mendapatkan khusyuk di dalam solat. Bagaimana? Sebab apabila kita melakukan solat ini di hadapan yang di sesuatu, maka sesuatu itu menghindarkan kita daripada fikiran kita memikirkan kepada benda-benda yang lain di sekitaran kita. Cuba bayangkan satu orang ini misalnya dia melakukan solat di hadapan tembok. Jadi bila dia melakukan solat di hadapan tembok, dia tidak lihat apa-apa di sekitarnya melainkan tembok. Tapi beza kalau satu orang itu dia melakukan solat yang ini betul-betul dekat tengah masjid. Kalau dia melakukan solat di tengah masjid, macam-macam dia nampak ke depan. Dia nampak kapet yang di hadapan, dia nampak yang ni di sebelah kiri ni ada mimbar, lepas itu yang ni tempat yang di atas, lepas itu ada ayat yang di atas dan sebagainya. Yang ni mungkin yang ni fikirannya akan yang ni terlihat yang ni ke kanan dan terlihat yang ni ke kiri. Tetapi kalau sekiranya dia meletakkan sesuatu di hadapannya, ia dapat menghindarkannya daripada memikir perkara-perkara yang lain. Ini adalah daripada hikmah. Jadi seperti mana tadi saya mengatakan, menggunakan sutrah ini ada tahap-tahapnya. Yang paling afdal kita melakukan salat di hadapan tiang ataupun tembok. Yakni maksudnya sesuatu yang tinggi. Tapi kalau sekiranya kita tidak mendapati tembok ataupun tiang, maka kita melakukan salat yang di belakang sesuatu yang sekurang-kurangnya tingginya lebih daripada 2/3 zira'. Seperti mana kita mengatakan, bagaimana kita mendapat 2/3 zira'? Yakni berdasarkan dengan hadis Aisyah radhiyallahu anha. Seperti mana hadis ini berkaitan dengan rahal tadi, tempat duduk yang ni tunggangan. Begitu juga hadis saham, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan walau bisahmin,
Jadi hendaklah kamu menggunakan sutrah dalam salat walaupun dengan anak panah. Tapi ini kalau sekiranya kita tidak mendapati sutrah yang tinggi. Sebab kalau kita mendapati sutrah yang tinggi seperti tiang ataupun tembok, itu yang paling afdal. Tapi kalau tak, kita melakukan salat di belakang sesuatu yang tingginya lebih daripada 2/3 zirah. Kalau sekiranya kita tidak mendapati apa-apa, macam mana pula? Kalau kita tidak mendapati apa-apa, kita menggunakan sejadah kita sebagai sutrah. Kalau kita tidak mendapati tembok, kita tidak mendapati barangan yang tinggi, maka kita menggunakan sejadah sebagai sutrah. Itu sebab yang disunatkan kita melakukan salat yang atas sejadah. Melakukan salat dengan sejadah ini adalah sunnah. Sebab ini sejadah ini dia juga dikirakan sebagai sutrah. Kalau sekiranya kita tidak ada sejadah, maka disunatkan kita meletakkan lain. Lain ini ada dua jenis ya. Lain daripada kaki hingga ke tempat sujud, dan lain yang ada pada tempat sujud. Kita lihat di masjid-masjid sana di Singapura dan masjid-masjid di dunia, kita ada lining ini kan. Ini dikirakan yang ini sebagai sutra, tapi dia adalah akhir sekali. Apa maksud akhir sekali? Maksudnya yang paling afdal adalah tiang ataupun tembok. Yang kedua adalah sesuatu yang tinggi lebih daripada 2/3 zirah. Yang ketiga adalah sejadah. Yang keempat baru termasuk lain ini. Jadi ini adalah martabat yang keempat. Mungkin ada jamaah mungkin menanyakan soalan, tapi kalau kita salat jamaah macam mana? Kalau kita salat ni jamaah ini bagaimana? Salat jamaah, apa yang penting adalah imam. Adalah imam. Maka sutrah makmum ikut kepada sutrah imam. Jadi apabila imam yang ni ada sutrah, maka itu makmum juga mendapatkan pahala sunnah. Di sini yang ini imam ini menggunakan sejadah, maka ini adalah sutrah bagi imam, sejadahnya. Jadi makmum mendapatkan pahala sunnah. Makmum ini mendapatkan pahala sunnah walaupun makmum tidak menggunakan sejadah. Cuma kita alhamdulillah sekarang ini semua menggunakan sejadah ya. Ada baik ni kita semua yang menggunakan sejadah. Tapi kalau masa-masa yang belum Covid, biasanya kita tidak menggunakan sejadah, kita tetap juga akan mendapatkan pahala sunnah. Apa sebabnya? Sebab imam ini menggunakan sejadah. Maka imam apabila ada sutrah pada dirinya, pahalanya juga akan diberikan ini kepada makmum. Saya nak kena cek dah masuk waktu isyak ke belum ni? Saya rasa belum lagi ya. Kalau belum lagi, saya akan teruskan. Sebab takut nanti saya terus sampai dah masuk waktu isyak. Kadang-kadang ini saya pun dah terlupa ya. Belum lagi ya, insyaAllah ya. Baik. Sekarang ini kita pergi kepada yang seterusnya. Penulis saya mengatakan, wa an Abi Dzar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqta'u salat al-mar'i al-muslim idza lam yakun baina yadayhi mislu mu'akhkharati rahli al-mar'atu wal himar wal kalbul aswad. Al-hadis wa fihi al-kalbul aswad syaitan. Akhrajahu Muslim. Ini kita ada hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dzar radhiyallahu anhu, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ini bersabda, yaqta'u salatal mar'il muslim idza lam yakun baina yadayhi mislu mu'akhkharati rahli. Yani sekali lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dia membicarakan tentang mu'akhkharati rahli. Tadi kita membicarakan ini tentang hadis yang berkenaan dengan rahal. Rahal ini dia adalah tempat yang diletakkan atas binatang tunggangan. Maka Nabi SAW mengajarkan,
kadar yang paling minimum bagi sutrah dalam solat, iaitu dia mesti lebih tinggi daripada rahal. Dan rahal ini para ulama kita mereka mengatakan sikit lebih kurang 2/3 zira'. Dalam hadis Abu Dzar, Nabi SAW mengatakan ada perkara-perkara yang dapat membatalkan salat kalau sekiranya ia berlalu di hadapan seseorang yang sedang melakukan salat. Walaupun ini hadis ini ulama kita ada tafsiran yang lain, akan tetapi hadis ini membicarakan kalau sekiranya sesuatu perkara itu berlalu di hadapan orang yang sedang melakukan salat, di antara dia dengan sutra, di antara dia dengan sutra. Jadi maksudnya kalau saya meletakkan sutra di hadapan saya dan saya melakukan salat, maka tempat di antara saya berdiri dengan sutra ini seperti mana kita mengatakan ini adalah tempat diharamkan untuk kita berlalu, betul ke tidak? Ini adalah tempat yang diharamkan kita berlalu. Tetapi dengan syarat sutra ini adalah sutra yang sah. Apakah syarat dari sutra yang sah? Dia mesti lebih tinggi 2/3 zira'. Kalau sekiranya dia kurang daripada 2/3 zira', maka ia tidak dikirakan sebagai sutra. Zahir hadis ini, Nabi SAW ini mengatakan ada beberapa perkara yang boleh membatalkan salat kalau ia berlalu di hadapan seorang yang melakukan salat. Tetapi dengan syarat laluan ini berlaku di antara sutrah dengan orang yang sedang melakukan salat. Yang pertama, keldai. Yang kedua, wanita. Yang ketiga adalah anjing hitam. Ini berdasarkan dengan hadis yang diriwayatkan oleh Sahih Muslim. Walaupun hadis ini Aisyah radhiyallahu anha dia menafikannya. Apa sebabnya? Sebab dia mengatakan, aku pernah berada di rumahku dan Nabi SAW ini melakukan salat di hadapanku. Apabila dia mahu melakukan sujud, maka aku mengangkat kakiku. Jadi dia mengatakan, bagaimana Abu Dzar ini boleh meriwayatkan hadis ini? Maka di sini para ulama kita berbeza pendapat akan perkara ini. Sebahagian daripada ulama kita mengatakan yang dimaksudkan dengan yaqta'us salah, maksudnya dia menghilangkan khusyuk. Satu orang ini apabila dia melakukan salat, kalau sekiranya wanita berlalu di hadapannya, mungkin ini boleh menghindarkan khusyuknya. Ini juga boleh menghindarkan khusyuknya. Begitu juga dengan seekor anjing dan keldai. Bukan maksudnya dia membatalkan salatnya. Sebab ini perkataan yaqta'us salah, boleh membawa maksud dia membatalkan salat, ia juga boleh membawa maksud dia menghilangkan khusyuk di dalam salat. Wallahu a'lam bis-shawab. Saya rasa waktu Isya ini dah masuk ya. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini dan kita akan sambung pada minggu yang akan datang. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.